Horasma dihita salukna, hurian itu hatta marsaur mahita di kebaktiata, tudamang dainang dok naposobulung, naro tu bagas joron, nang suang songoni, tu keluarga nama dohoti secara live streaming di bagas nabi, mardame sonang mahita, di parminggota di manugoton, ada orang setapuka, martang yang nahohom mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji matuata mari mahita sia buku edde nomor 3 amuka ayat sada 1 ayat 3. Hite-hite gorni di bata ama, dohok gorni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok gorni tod di parbadia, na tumapalangit dohok tanaon. Amen. Pardenggat basa do Jehovah, tau pertano batuan di hari hagugutan,
Jala ditadda do akan marhaposan tu ibana. Haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan debata pargogo na suatu dosan na sokal jalana bonar, dia lohodo na gijang marroha, jala dipati bohodo na seret marroha, alani hupang ido hami tuho seiramoti hami, unang jukat hami, unang gijang rohanami, alai togu-togu hami marhite-hite todim, asauduk serep, tobok jala berjuru hanami dia dopan ni halak saluhut, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dibata di minggut tasadarion ima sian patik palimahon dohot lapatanna patik palimahon ikon pasangau pommu donatorasmu asamartuaho jala leling mangolu di tano nanilehon ni Jehovah di batam diho dia do lapatan ni oddo ikon dihabiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang lea rohatta mida natorasta dohot mida akan rajatta rodi akan tua-tua dan jadi paroota rimas nasida iko patud dohita jala ikon holong rohatta tu nasida sioluad do nasida jala sisubuto do rohana ido sahakna atong martang yang mahita mangidogogo lahu mangulahon patiknai.
dosa tanda gudangi dia dopan di bata martang yang mahita. Ale Tuhan di bata amanami parisiroha na sumurung. Napungudo hami di jolom martang yang tuho. Dia ada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham na gudangi do. Saya si maroham mi dasado bangso nami. Sesama dosa nami saluhu na. Saya sungguli marohanami. Asamu baroha doho pangalaho nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si Pangulu hami. Amen. Tabigema hata baga-baga taringot tu hasesani dosata. Sungonod dohatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuahu hamu akan naluja jalan sorat. Hupasonang pehamu. Buat hamu ma augaku tu hamu. Guruhon hamu ma sian ahu. Ay nalabot doahu jalan serep marroha. Asa dapotan hasonangat tu dimuna. Ay labak do augaku jalan yang dohot na huho apor saton. Hasang apom ma didibatana di gijang. Amen. Turpu epistel di mingguta saderion ima sian Lukas bidu 14 mamuka ayat 25 sahatu ayat 27 tajaha mamargati sorin jala dia parpudi rap hitam majaha taringot tu nama nuadahon diri alai torop do halak nama dongani ibana jadi humusor ma ibana nin nama madot nasida. Dang tarbahen gabi sisiaku halak naso manuhuk silang natu ibana laho mangihuton ahu. Unang dipauli jolo ojahanna hapedang tuk gogona pasahatosa gabe surahan ni sudi halak ma merdidasa ibana.
isi raja na borhat marmusu mangalo dongan na raja na so jumulu hudul mamikiri manang na terdepak kosa mardongan salok sa soldadu alonai naro manohopi ibana mardongan dua loksa. Rapi tamaja hamu pe dang tarbahen agia isi hamu gabe sisiaku anggo soto tadi kosa nasana ibana ido sahatna martua do akan natu mangihon hatani dibata jala nau peopsa. Amen. Tahatidak ko mahaporsiotay, songon nahina tidak ko nidongata sa porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumapalangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasedai, imanan itu boni si Maria, na gabi-gabia siaton di perbadia, adorang suabubuhan. Ido tuhata na tumaon na birnit di panghuman ni silatus na mati terpajan lo ibana di hau pinar silang na tuhat tubanutoro dong ditanom na mulak mangolu dari patuluhon na manai tu surgo lau hundul tu siaman di debata Jehovah amanai pargogo na sa di simay bana pay mamulak sugot tu tanoon manguhumi halat na mangolu dohot na mate. Au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria atau panela Kristen akan nabadia do desesani dosa doho dihatai namando mula mangulu sogot daging ni halat naung mate doho dihanguluan nasora sudah. Amen.
Tapi gema titing namasa di Huriata. Tikting di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 4 September 2022. Goar dohot topik minggu. Goar ni minggu sadarion minggu pas 12 dung Trinitatis. Topik minggu patardo saluhutna diadopan ni debata. Paduahon tikting parbagason, tikting parjulu. Neng majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma panguli Daniel Hotmatua Silalahi ST anak ni amata minter Silalahi tubuh ni inata Berliana Boru Simanjunta ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo Sian sektor Jati Bening dohot oroanna Dwi Putri Novelia Boru Napitupulu sarjana ekonomi Boru ni amata Janner Napitupulu, tubuh ni inata Sondang Boru Simanjuntak. Ruas ni HKBP Resort Taman Wisma Asri, Distrik 19, Bekasi. Pamasu-masuon hari Sabtu 17 September 2022 di Gereja HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo. Masuk pukul 8 WIB. Tikting parjulu. Neng majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma panguli Victor Jeremia Siaropi S. Anak ni amata Tupak Simajuta tubuh di inata Tiurlan Boru Simatupang BBA. Ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo. Dohot oroanna Cecilia Linda Boru ni amata Raimandus Linardi Kartono, tubuh ni inata Dersina Boru Nenggolan. Ruas ni HKBP Semarang Barat, Resort Semarang, Distrik Saplualu, Jabar Tengdi. Pamasu-masuon hari Sabtu 17 September 2022 di Gereja HKBP Cawang, Resort Sutoyo, masuk pukul siawib. Patuluhon ruas Natabba. Mulai sadarion Minggu 4 September 2022 nunga di jalo gabe ruas di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo sada anak boru Sarina Kristina Haro Rosian HKBP Hutahayan Resort Laguboti Habitsaran Distrik 4 Toba. Alamat Jalan Kolonel Sutomo 3 nomor 67 Sektor Perdatam. Baupatuan ruas Napida. Mulai sadarion Minggu 4 September 2022 nunga piddah huria keluarga Robert Tony Silaban inangi Ramah Agustina Boru Lumban Toruan dohot tolu dak dana piddah huria tu HKBP Sibutuon Resort Sibutuon Distrik Tolu Hubang. Palemahon pilihan tujoloni langgatan. Sadarion Minggu 4 September 2022 di Sude Ibadah Papungu Peliat Tujuluni Langgatan Dohita Songon Pelean Syukur Bulanatta Tuhuria. Minggu 11 September 2022 di Sude Ibadah Papungu Pelian Tujoluni Langgatan Dohita Haporluan Tu Ulaon Pahet Bakon Ibadah Dohot Musik HKBP. Lasma Rohata Pasahaton Peliani. Paunopon Baptisan Kudus. Sadarion Minggu 4 September 2022 di ibadah pukul 8.30 di Patu Pahuriatta do Padidion Nabadia secara khusus tu Marsal Ale Matthew Lumbanggaul anak ni amata Stephen Triswandi Lumbanggaul inangi Anggi Marlin Munte. Babituhon honaruhut pamicangon dohot parmahanion. Mulai sadarion Minggu 4 September 2022
hona ruhut pamicangon dohot parmahanion manang RPP, Mikael Sitompul sian sektor Mayasari. Siala marbagas naso pamotoani huria. Pawaluhon, Tona Sinode Distrik Walu DKI Jakarta. Tona Siat Sinode Distrik Walu DKI Jakarta na dipatupa mulai Rabu 1 Jumat 24 26 Agustus 2022 na salpu maringanan di Green Forest Hotel Bogor. Boy dijahadi warta cetak. Pasiahon pertangyangan sektor. Kamis 8 September 2022 patupauni huriata do pertangyangan sektor secara tatap muka masuk pukul 30 nama katsuhuton pertangyangani sektor Penas, Warung Gudeg, Warung Sawo, PS Immanuel, PS Eklesia, HKBP Sutoyo. Tu ruas namandohoti pertanyaan secara live streaming, link YouTube dibagi marhite WA grup sektor. Pasapuluhon, kebaktian bulanan Kur Ama Agape Dohot Keluarga. Sabtu 10 September 2022, Kur Ama Agape Rap Dohot Keluarga Neng Patupahon kebaktian bulanan. Nama kasuhuton kebaktian bulanani keluarga Juver Panjaitan Inangi Boru Girsang. Alamat Premier Estate Tolu Blok R Tolu Jalan Raya Keranggan Jati Sampurna Bekasi. Mulai pukul 10 WIB disosoi mah tukur ama agape dohot keluarga asaro maddohoti kebaktian bulanani. Sermon Paropuan. Mulai bulan September 2022 sermon inahanna dohot ina para hari Kamis digabung ganop hari Kamis masuk pukul 10 WIB inganan di gedung utama gereja. 12. Pertemuan pelajar Sidi orang tua dohot pendeta. Di hari Sabtu 10 September 2022 patupauni huriata do pertemuan di Parguru Marua Natoras Dohot Padita pukul 10 WIB maringanan di lantai 2 Serbaguna HKBP Sutoyo. Parguru Malua mulai marsiajar hari Sabtu Dohot Minggu. Dimulai hari Sabtu 10 September 2022 pukul 10 Dohot Minggu pukul 10 tolu. Person in charge pendeta Ambarita. 10 tolu panitia pesta tahun kesehatan Dewan Dohot The Harmony HKBP Sutoyo. Panitia pesta tahun kesehatan Dewan Dohot The Harmony HKBP Sutoyo 2022 nunga terbentuk. Setiap ganu pari Senin di Batu Pado rapat panitia The Harmony HKBP Sutoyo Dohot tahun kesehatan maringanan di lantai 2. Di Sosoima tusude panitia asaro marapot ganup hari Senin pukul 10 sia 30 WIB. Tiktingon undangan resmi. Pasapuluh tahun panitia perheheon ama dohot pesta gotilon HKBP Sutoyo tahun 2022. Panitia perheheon ama dohot pesta gotilon HKBP Sutoyo 2022 patupahon rapat di Sosoima tusude panitia parheon ama dohot pesta gotilon HKBP Sutoyo tahun 2022 asaro marapot na dipatupa ganup ari Rabu maringanan di lantai 2 mulai masuk pukul 10 sia WIB. Tiktingon ma undangan resmi. Di pesta parheon ama dohot pesta gotilon HKBP Sutoyo panitia patupaho perlombaan Imasada catur 2 tenis meja tolu vokal solo sian buku ende jala dibahin video rekaman paupaton berkhotbah jala dibahin video rekaman. Pendaftaran peserta marhite Google Form naung dibagihon marhite WA sektor nabe. Pendaftaran ditutup tanggal 10 September 2022. 15 on sumbangan. Di Jalodo sumbangan sian NN bunga altar di Minggu 4 September 2022. Hamalateon nasida di pasu-pasu ni tuhata. Di
Di pasu-pasu tuhattama napasahaton sumbanganai. Lao pasikupon tiktingon bui mata jaha di tikting cetak. Songonima sahat ni tikting di mingguta sadarion.
Tapuji matuata, laos disonma tapasahat pilihan tanah parjolo.
Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Hatani debata si parsaulionota di mingguta sadarion imana tersurat di buku Pesalmen bidu 170 ayat sada sahat rodi ayat onom. Pesalmen 170 ayat sada sahat rodi ayat onom. Takasma tapai hutihut. Parbinoto nasudo Jehovah. Edesian si David. Ale Jehovah sulikit jala di tadahodo ahu. Sai di botohodo manang nahudul manang najongjong ahu. Garisian nadau dia tusihodo pikiraku. Manang mardaladalan manang mudum ahu. Disegehodo ahu. Jalatakasdo di botoho akadalakku sudena. Aida ngadong nanggosada hata di atas dilakku. Tongodo ale Jehovah di botohodo sudinai. Tole sian pudi, tole sian jolo, di haliangi hodo ahu. Jala di linggom tangammu doahu. Tung masurukudo parbinotoan si songoni diahu. Mati bohudo dang kadongdongan ahu. Disido sahak ni turpuki. Di hamunak kadongan nahina holongan. Moloro suku-suku tuhita namadok. Tutu si tutudo di hapor siaiho na adong debata. Rasudido hita madokon alus namadok. Porsea doau adong debata. Alaniaha alanunga marugamu hita. Sude jolma naung marugamo di hapor seibana do taringo tu debatana. Sude akka jolma naung marugamo nang penaung masuk tu ugamo ha Kristeno kita. Dohonota do adong do Tuhani. Alai persoalanna taha porseai do mangula debata di ngolutta manang nadao. Alanido di hamunak kadongan molo tataringoti taringot tu hadirion ni debata. Dohonot tado jut dohita. Jala jut do jolmai mamakke pakilalaan na taringot tu namangatu si debata. Jut dohita mamakke pakilalaata taringot tu Tuhani. Alanido bainolo sejupang padohan. Ai madah
Esohiado bi Bapak Jupang doho tibana. Esohiado pebinering ibana. Manang dohonot tama. Dia belum pernah menyentuh diriku. Ala tapake pakilala ani mangatusi taringot tu Tuhani. Domutusi dong nahinatidakon ni parpesalmen di bagasan turpukon marpanidangion iba nasian pengalaman hidup. Naboy di pakilala honibana peranan ni debata di bagasan nguluna. Naboy di pakilala honibana taringot tu hatibo odo kuaso ni debata namasa di bagasan nguluna. Ay di soba ibana do. Songon raja ibana, songon namar huaso ibana, mamakke huasona. Diuji ibana do, mangulahon hajahaton, diri purohan ibana dang diboto debata. Alai diboto debata do sakap nibana. Taringot tu inatani siuria. Disadari ibana, holas sakap na di bagasar rohana do dibayin ibana diulahon ibana secara diam-diam alai diboto debata. Tuhan mengetahui. Alanido di bagasan turpukon macayuli jala dengan panidangion ni parpesal menon secara khusus Raja David. Di dokibana parbinoto nasuddo Jehovah. Parbinoto nasuddo Jehovah. Ali Jehovah disulikit jala ditaddahodo aku. Sada pengakuan nama cayuli sian panidangion nanyocar ni haporseaon nama nadda hadirion ni debata. Natakas di pakilalahon parpesal menon songo dia ma debata mangatusi songo dia debata memahami sudi nasa panggulmi ningolu ni jolmai tanpa ada yang tersembunyi di hadapan Tuhan. Molo didokon parpesal menon disulikit disigati ima nama dokter roha parbagasan. Naboy memahami sahat roha parbagasan ni jolmai. Jala debata manada. Tuhan mengenal setiap manusia. Ditadahodo au. Namar lapatan doy di hamunak kadongan. Dangadong naboy tatabunihon siat debata. Kita tidak bisa menyembunyikan sesuatu pun dari hadapan Tuhan. Dia tahu. Molonunga di doko disulikit ho gari holan na di bagasar roha pe di boto ibana. Tapayakom majului. Holas sotadok do pe hatatta. Nunga di boto ibana. Hulan manakapi di bagasar roha dope nunga di boto ibana. Alani dangadong naboy tatabunihon sian ibana. Tedek dosudi sian pamerengan ni debata ngulut tahun dangadong nabuni. Bahwa tidak ada yang tersembunyi dari pandangan Allah setiap gerak hidup manusia. Dangadong nabunia kamang.
Danga dong nabuni dia dopan ni debata kaina. Molo asing pe di rohatta di boto debata adui. Molo marungutungu pehita dang haruar sian pamangano nungutunguti holat di roha di boto debata adui. Danga dong nabuni di bana ido bena di dokko parpesal menon disulikit hodwa. Tidak ada yang bisa kita sembunyikan dari hadapan Tuhan. Dada holan manulikiti roha dohot ngoluni jolmai debata. Alai di boto debata dotong manangahan ataula di bagasan ngolut tahun. Bahwa Tuhan mengetahui apa yang kita lakukan. Perbuatan apa yang kita lakukan di setiap saat. Tikisa di hari pe. Di boto debatado na taulay. Alanido. Takas marpanidangion turpukon na madok. Say di boto hodo. Manang na hudul, manang na jongjong, manang na mardaladalan, manang na modom peaw. Inna parpesalmeni. Di boto debatado, manang na tiki hudul-hudul hita, ahama natapikiri, ahama natasakap, ahama rencana-rencana na naing sulahonota. Manang natiki jongjok kita. Di boto debatado. Kemana arah tujuan langkah hidup kita. Naneng tu dia do. Mardalan mangalakah kita. Manang ditiki modom maranganangak kita. Manang merencanakan sesuatu hal yang baik. Manang nasodeng gapay ditikinan ng modo pita di boto debatado. Danga dong nasobinoto ni debata. Ay olo do hitate. Bolo ditiki modum nanang modum sa tabi apalagi songon nagudang minum kopi maol no matai basobinoto marsabung-sabung hirapi limindia angan-angan. Dang tuntas do penasadon ngatur suluk buse ro angan-angan ala maul nok mata. Ate soni do kay nangate. Molotar maul modu pita anagudangan ni angan-angaton. Hira sudi purtibion hira nabui dalanan di bagasan angan-angani. Alay na ning dohonon na disi di hamunak kadongan manang nasongod dia api perdalanan ning ulut taon. Say totong do di boto debata. Jala totong do debata mga tusi ahana naing tasakapi ahana naing taulahon di tonga-tonga ni ngulutta di Siganupare. Saluhut na do di boto debata pardalanan ni ngulutta danga dong nabuni. Di boto debatado aha di ulaho di akka ulawmu di Siganupari manang na di kantor na pay manang di lapanga pay manang di dia pe ho mangula manang di dia pe hita mangula sulaon. Tuhan tahu apakah rencana kita itu baik atau tidak, apakah pekerjaan kita itu kita lakukan dengan baik dengan sepenuh hati atau dengan tidak. Di boto debatado sa luhut na yun. Dangholan di bagasan perdalanan ni ngului di pangatusion dohot na pinarmahan ni debata di bagasan nguluta. Dangholan disi. Alay totongdo di patuduhot debata taringot tu maha kuasana haboyonna hatawonna laho payhutihut pardalanan ni ngulu ni hita jolma di tonga-tonga ni Portibion.
Alanido ben nadidokot di bagasan turpukon. Dang holan di tikiulaoni. Nadiboto de bata. Alay dohot doa kahata. Nanay si dohonod dope. Dohot hata naung nidoki nunga sian pamotoan ni debata. Moloboy marhiti hata tagabusi dongatta. Moloboy marhiti akahatatta. Boy tabain gabelilu dongatta. Alay molo debata diboto do saluhut nai. Dang haruar do pehata sian pamangat taon holan di bagasan roha do peinna nungabe totong diatusi debata. Ido benadidok aidanga dong nanggo sadahata di atas dilakku tongodo ale Jahoba dibotohodo sasudinai. Sebelum kita mengatakan kata-kata kita, Tuhan sudah tahu. Dia sudah memahami. Hendak kemana perkataan kita itu. Jalatu dia do wujud ni hata naneng dohortai nunga di boto debata. Alani dihamunak kadongan na hinaholongan di bagasan pangatoyon ni debata. Ay nadiat toy debata mahitaw ba na sa totong di pamana nguluta. Totong di berek kita. Di jamoton. Di parmahan. Ido natahalason. Dangga bejuk rohata aleboto debata rahasia tate. Sutung. Molo tuau. Boido rahasia munay dang ipabuah kamu. Alay bolo debata. Segala rahasia hidupmu, segala rahasia hidup kita Tuhan tahu. Jebolo di boto debata pihak rahasia ningulu tahun unang pola juk rohat tamar ni ibana. Alani kolong ni rohana dui. Karena dia mencintai kita. Alani kolong ni rohana do dihamunak kadongan. Di patudu hot debata ma kolong ni rohana marite-hite. Bahwa Tuhan itu akan senantiasa menjaga kita. Tole sia pudi, tole sia jolo, dihaliangi ko doa. Jala di linggom tangammu doa. Songor dia pe sitatus ningolu taun. Songor dia pe sakap-sakap ni rohatta di bagasan rohatta. Songol dia pihak kapabakenata di ngolu tahun. Tetapi Tuhan menunjukkan kasihnya. Didongani do kita. Dang dipatulah kita mardalan. Di portibi nagok hasusa anon. Bahwa Tuhan tidak membiarkan kita berjalan sendiri. Tidak. Dang ipaloas sita mardalas sasada kita akadongan. Daw. Tuhan selalu menyertai kita. Ido benadidokon. Tole sia pudi. Tole sia jolo di haliangiku. Jala di linggom tanganmu doau. Bahwa tangan Tuhan memberkati. Majagai. Majamoton nguluta. Ima holong ni rohani debata. Marnida kita. Si halasonot tadui dia kadongan. Di panidangion ni parpesal menon. Atik pe si pahata madabu kita. Tuulaw do tua kasakap-sakap. Naso apaladasip. Di lomo ni rohani tuhatay. Alay ala ni kolong ni rohana. Dijagai do kita. Au sugarina dang ibana majagay kita siya jolo do siya pudi. Au sugarina dang dihaliak kaliangi de bata kita. Ra. Madabu do hita tua kaparmaraan. Olo do hita mangadupi dia keragam ni paruk kilo. Molo so dijaga di bata hita siya jolo do siya pudi. Partuktuhan dora na say masa di nguluta. Say jot marahita tinggang hinorhon niya kanamasa na taadupi di ngulutaw.
Alay-ala di jamot todo kita. Ala di kaliak kaliangi debatado kita. Gabi di patau kita mamulus sa luhut nai. Jalaboy kita. Marhakipasod dope. Sakat ng dibagasan partikyano. Alani di hamunak kadongan na kinakolongan. Songon puncak ni panidangion ni parpesalmenon dihadirion ni debata. Didok diaya onomi tung masurukudo parbinotoan si songoni diau matibohudo dang kadong donganau. Nanaing dohonon na disi tung soadong do parbinotoat ta mga tu si taringo tu parbinotoan ni debata. Iya kita naboy mga tu si naboy ni idamata. Naboy dirasahon ido naboy taat tusi. Iya mono soboy ni idamata dang boy ni rasahon dang boy at tusad dupay. Alay bolo debata. Dia tahu atik pe siyan na daw iba na manatang. Di boto iba na do. Atik pe dang jonok iba na dohot kita. Di boto iba na do. Atik pe siyan na daw iba na mamerek kita. Boy do di ida sahat tu bagasan para teat-teata. Taringot tu kajong-jongata di ngoluta. Lumobi ng maradopon ibana. Alani, dia do nanaing gabi, si putih hatta di bagasan turpukon. Didok di topik ni minggutta, patar do sa luhutna di hadapan ni Tuhani. Semuanya nyata di hadapan Tuhan. Patar songon idahat di balanga inna akapadohani. Patar songon idahat di bagasa plastik inna diba di akapadohani. Patar ikan songon na di aquarium inna diba di akapadohani. Patar do saluhutna di adupan ni debata. Alani di hamunak kadongan molo patardo hape diadupan ni debatang ulut taon dang adong nabuy tatabunikon. Di pangidohon mamarite turpukon asa sudi ngulu ni kalak Kristeni. Mga tusi. Jala mga ukon peranan ni debata di bagasan nguluna. Bahwa Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Dan Tuhan senantiasa melihat dan mengamati hidup kita. Dia tidak pernah sekejap pun meninggalkan kita. Diboto do na dirohat tayak ka mga kainang. Diboto do sakap-sakap tayak ka mga kainang. Diboto do manangahan na taulakon di bagasan ngulutaw. Alani, molo tungadong akan hurang dinggan hurang dasip. Dia ka pardalanan ni nguluta, dia ka sakap-sakap ta. Dia kapabakinata di nguluton. Ala di boto de batadoy. Di pangidohon marhite turpukon asa anggiat. Lam tapauduk rohata tuadopan ni debata. Lam tapauduk ngoluta ay di boto do sa luhutna. Aha nanaing tasakapi dohot dia nanaing taulahon. Asanggiat dapotan las ni roha kita. Dapotan pasu-pasu na siya debata kita. Marhitehon na setotong dijagay kita. Diramoti kita. Didongani kita. Jalatangan na nabadiyay manggonggomi kita. Totong ma. Dibagasan hapursiyaw makita majakon tukatay. Dibagasan ngulutan. Ay parbinoto na suddo Jehovah di sadok nguluni jolmay. Amen. Martangiang mahita. Mauliate rohanami di huwale Tuhan.
Di paloaso kami tumangikon khatam di minggu nami sadarion. Natakas di patadda hokko dirim. Huasom kolong niroham maradupok kami. Ay di pamanatodo sa luhutna pardalanan ningulu nami. Dia kasakap, dia kapikiran, di hata ng akapabakenan nami. Tungso adong do nahulip siyan parnidaammu alituhan. Alani tugu-tugu mangulu nami. Asa totong mangatusi hami Tuhan di saluhut na pangatusyomi. Asalam hujamoto kami sudi na sa panggulmi ningulu namion. Asa totong mangulahon lomo ni roham. Pargugoy mahami Tuhan di bagasan todim. Patupakon akan nauli na dinggan naboy mabain las roham marhitiho na kapabagiran nami. Tuhan, kupanggogopok kami daging doktor dinami Tuhan. Ramoti jala pasu-pasu mahami di sudi pardalanan ningulu nami. Jala borhati kami di hari marsugut tuaka ulaw nami ganup na maragami. Jala mamasu-masu ho di sudi akan aniula nami Tuhan mangalehon narikot di tonga-tonga ningulu nami. Padau siak kami parsahiton. Padau siak kami parmaran. Lehon gugu, lehon las ni roha na siakoy. Pasu-pasu masalukut na ruas ni kuriamon. Asa totong di bagasan hakipason. Lumubi Tuhan lau mamuji pasangapok ko. Mula mulak kami tumopok bagas nami. Tumopot akay nganan nami Tuhan. Pataru mahami di bagasan las ni roka na siyakoy. Jalo matangiang ilik-ilik na subahok kami. Holan mangasakon guarnyanakmu. Tuhan Yesus Kristus martangiak kami Tuhan. Amin. Di bagasan las ni roka kita, madok mulyate tu debata mariti na pasahaton. Peliata songon ucapan syukurta bulanan di bagasan mingguta sadaryo. Tapasahap may di bagasan las ni roha marede makita. Oh
Tatangya koma pelean na tapapungon martangiang mahita. Ale de bata amanami na di banwagijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masian na nilehon mi tu hami pelean nami tuho. Say jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti asa huparhasya kami peleanon. Patibulkon harajaonmu di tonga-tonga ni kuriam dohot di portibion. Buhay marokanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu kami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banwagijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banwa tongaon songon na di banwagijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu kami. Unang kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangaku. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuhong jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuhong jala dipasaurhon madamena tutodim. Di damang do dainang nang naposo bulung, napatupahon parminggota di bagasan partikyanon di garejaon, suang songoni nang namadohoti parmingguon, marite live streaming diaka tongan ibagas doa kainganan namaragami, sian hami saluhutna parhalado na makubasi di parmingguon sadarion, pasaton nami ma mauliate di hamu akamangak kainang saluhutna. Mauliate ma di hamuna selamat hari Minggu ma di hita saluhutna.
Bakar.